Ayo hilu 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 ngokké video kané takamém konríkulum sé ngokké video sém kato. I ngo tower pen, tower pen jitu purat pen sir dé. Itu anisile da. Tower pen. Ini kindung odok. In bonai ladung. Kato. Idé drill machine ém do, i drill machine ki. Jate mane letera ba dag sag sémpé cover dém letera kona pot. Ya ki sir kam nampa jauh na kita jam line panam line pé légabo na. Line pé légabo. Line pé légabo. Aida kom arjara kam ko mada line mo mada. Kato kapé machine sé solai dan kato kali ni. Beleng lagi ki lalin ni odok, plate tok ki aja ko jera jera len lau kri dan jokpak panam no. Ya ke hani ka ya secara itu ya secara tokonam aku yang ko notar dia itu notar gange aku mano tas. Édé mo pala toko lagi panam édé mo nalon to na. Kan nom pen sikin. To nenna ko pala. Spray bag da. Spray amamlo piece dé glen ma takap bag da. Édém pila piece dé damage ba bedian nam ko ki mane gorom dak to bostu dém pila mane spray ma biyum bed mang mane piece dé iyum glen da. Dém pila lo supa dé ranna mona dém ko to jok pala ko nam. Poisa dé 12 ghonta kom da, poisa dé kom da. Germana do na, germa kom da, poisa bari da, bari da, sepak bari nam. Binding na, binding na, bari da, bari da, apa kom bari da, bari da, bari da, ano tu mana lo pala ya, age pe ai da baru acha da, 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 bostu kaman ayo da baru germana do. Lekin kapam tunan 12 ghonta, 12 ghonta dé sinam mane. Banglo 1 ghonta koi jodi émpé dagla donlo kapai bidang mane. Sapa ager ko gertonam mane, tar mane kichu ma bona ager do. Gerto germa hitu ma bona, 12 ghonta tapi kita mane kichu ma bona. Sapa kapam tu yuma duty gemlo pa, yuma duty do longam na kita orok, longa duty gemlo longgor ra gemanam pida. Lekin room do duemlo time dé lomna gídak dam pila, orok company do duemlo age dé gerdak go mane time dé gemanam pila mane tani jibon na pipa mane pira mane. Bumper esla duemlo room do mane time dé bagam na gípakda. Orok jodi ager ko gera duemlo time dé gemanam pila. Jodi ager ko gera duemlo time dé gemanam pila. Orok jodi company ager ko gera mami ager ko gera emlo time dé gemanam pila. Dé pila kapidan baro. Asin dok kidang ne tani mon dok kidang ne ma okorok kidan time dé arai bat na idang ne démang lo guys jonai di pun na lo. Oke, ngok video dém kadung nolu hoi, ngok video dém like, share dém and subscribe dém bilang na kangko lutul dong, lekin nolu sepat pang so okai bima dong katel dong video dém upload video ko dém karo ko. Nolu ibilang guys, nolu ya ya mama nolu jodi support mamla, Mising asaku mana support ya pun se. Supak jodi oino ko jodi video ko bonai ya dém bolo jodi follow lagi, jodi like, share motivation ni. Pang lo Mising asaku nai, pang Mising tok video ko dé mokkai share ko nokkai ma. Jodi video to viral yo to jodi okkai viral yo to non follow til giye non. Jiman pare share lage. Jodi Ngoluk atí viewers kamamílo, like share kamamílo, odo mane followers kamamílo, ngolu mokkai dak. Okkai. Jetia pariyen odo jodi ngoluk pispal pispal gori. Iya dé mang guys, saya mencito like kolo, share kolo, subscribe kolo, okkosin gíta bell icon kolo. Okké video sém okoro kaldun follow bilang, YouTube do kardun YouTube do follow bilang, Insta kardun Insta do follow bilang, Facebook page do kardun Facebook do sin follow bilang na atang kono. Video sém bonai dung noluk loi monoronjon karone asile, mépon karone bonai dung, ngo okai ko papa lage mane ko bonai nam kama, okké actually bikhekko. Kapam tomem supak duty do duyemílo okké MD démpé dupak da émpila video ko bonai gela upload lemílo ngoluk MD gajau sot da kapam tomem ko MD dém kangam pam nasin kangam lama kado dém ako ngokké jitu game kheli panam dé dupak da. Édémpila mane video dém upload lemílo ngokké MB dé ajau kom da. Longkom na gigor da, émpila mane video dém bonai da. Daily ngo upload kom nama da nolu aya tel dum video dém boma tel giye pa aina aina video lang tel giye. Guys, odokké sokolo video dém pagla. Daily guys, sokolo.